bigishwa bo muri Efeso ati mbega igihe mwizera mwarahawe mpwemu w'Imana. Pawulo bajije bigishwa bo muri Efeso ati mbega igihe mwizera mwarahawe mpwemu w'Imana. Mpwemu yaratanzwe wo kutugwanirira no kuduhindura bera nk'uko umwami avyipfuza. Mpwemu yaratanzwe wo kutugwanirira no kuduhindura bera nk'uko umwami avyipfuza. Bamwishuye bati twebwe twabatiri muzi gusa uwo mpwemu uriko uravuga mbega yaramaze gutangwa. Bamwishuye bati twebwe twabatirijwe mu mazi gusa uwo mpwemu uriko uravuga mbega yaramaze gutangwa. Ratanzwe wo kutugwanirira no kuduhindura bera nk'uko mpwemu yaratanzwe wo kutugwanirira no kuduhindura bera nk'uko umwami avyipfuza. Bizeyaca barambika kw'ibiganza buzuzwa mpwemu baca bavugishwa n'Imana bamenya kw'Imana rukuri. Bizeyaca barambika kw'ibiganza buzuzwa mpwemu baca bavugishwa n'Imana bamenya kw'Imana rukuri. Mpwemu yaratanzwe wo kutugwanirira no kuduhindura bera nk'uko umwami avyipfuza. Mpwemu yaratanzwe wo kutugwanirira no kuduhindura bera nk'uko umwami avyipfuza. Ngo dusabe mpwemu yera yururukire muri twebwe natwe tubi ivyaremwe bisha vyo gushingira intahe Yesu. Ngo dusabe mpwemu yera yururukire muri twebwe natwe tubi ivyaremwe bisha vyo gushingira intahe Yesu. Mpwemu yaratanzwe wo kutugwanirira no kuduhindura bera nk'uko umwami avyipfuza. Mpwemu yaratanzwe wo kutugwanirira no kuduhindura bera nk'uko umwami avyipfuza.